Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Allahumma khtim lana bil Islam, wakhtim lana bil iman, wakhtim lana bi husnil khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, doa saq singkat niki tetunas ketika di akhir hayat adeq tebae mauq telu, nggih. Mbe saq telu? Saq pertame, adeq akhir hayat niki tetep dalam keadaan membawa agama Islam. Saq kedue, di akhir hayat tetunas adeq tetep membawa iman. Dan yang ketiga, adeq tebae ninggal dalam keadaan husnul khotimah. Lamun terkumpul Islam, iman, husnul khotimah di akhir hayat, insyaallah bahagia telemer negeri akhirat. Telanjutan pembahasan sekarang, ya, masih berkaitan dengan keadaan saat akhir kehidupan di bawah dunia niki, ya. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan malaikat Israfil, ya, yang ditugaskan untuk meniup sangkakala. Ketika tetiup sangkakala niki, selepuan makhluk saq araq eleq langit, saq araq eleq bumi, semua mati, terkejut, nggih, saking beleq ongkat suare, nggih. Sampun tebahas ukuran diameter, nggih. Pas tempos niki baraq keluas langit dan bumi. Niki ukuran diameter terompet niki, ya, saq tetiup. Ketika ditiup, selepuan makhluk meninggal dunia, kecuali yang dikehendaki oleh Allah. Mbe saq tekehendaki untuk tetap hidup? Saq pertame malaikat Jibril. Kedue, saya masih ingat ibu-ibu. Lupa non. Saq kedue malaikat Mikail. Saq ketelu malaikat Israfil. Saq tukang niup. Saq keempat malaikat Izrail atau malaikat maut. Empat saq masih hidup ketika selesai an-nafkhatul ula. Tiupan saq pertame. Nah, setelah nike, Allah perintahkan malaikat maut untuk mencabut nyawe. Malaikat Jibril tecabut nyawe. Malaikat Mikail, terus malaikat Israfil. Tinggal mesaqan malaikat maut. Sehingga Allah perintahkan untuk mencabut nyawe. Mesaq nabuq mati, bih selepuan. Nah, sehingga yang ada hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selepuan binasa, selepuan musnah makhluk-makhluk saq araq eleq dunia niki, sampai tiupan saq kedue araq waktu jeda sekitar 40 tahun. Nggih. Sehingga Allah hidupkan malaikat Israfil sehingga araq tugas ndeqman selesai untuk meniup sangkakala yang kedua. Lamun wah tiup terompet saq kedue, itu menunjukkan makhluk-makhluk saq mati oneq niki akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo saja bahas niki, nggih. Fadzalika qauluhu ta'ala. Niki dalil. Tsumma nufikha fihi. Kemudian ditiup Pada hari itu ukhra, ya, akan tiupan yang lain, artinya yang kedua, ya. Fa idza hum qiyamun, maka ketika mereka qiyamun berdiri, setelah tetiup terompet saq kedue, bangun selepuqan. Saq mulai mate langan jaman Nabi Adam sampai terakhir hari kiamat, qiyamun, selepuqan bangkit. Yanzuruna, mereka menanti, menanti keputusan. Jaq ente giring jok kembe, ente kembe, ente hisab atau ente berembe. Ha, niki ketika dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala arjulihim, mereka bangun berdiri di atas kaki-kaki mereka. Yanzuruna ilal ba'si, mereka menunggu kepada kebangkitan. Ngantih. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda baginda Rasul, "Hina bu'istu," ketika aku diutus, dibangkitkan, "ata sahibus sur," datang oleh sahibus sur, yakni malaikat Israfil yang ditugaskan oleh Allah untuk meniup sangkakala niki. Datang malaikat Israfil niki. Fa ahwa bihi, kata Nabi, fa ahwa bihi, maka malaikat Israfil itu mendekatkan bihi, dengan itu terompet, ila faihi, ke mulutnya. Nggih. Wa qaddama rijlan, dan malaikat Israfil, ya, memajukan salah satu kakinya. Ha. Ie pejuluq naen saq setoeq. Nggih. Wa akhara ukhra, dan malaikat Israfil mengakhirkan atau membelakangkan kaki yang sebelahnya. Nggih. Ukhra, ha, ni kaki yang lainnya. Ha, jarin kaki saq kanan lah anggep julu atau noloq. Terus kaki saq kedue atau saq kiri eleq mudi. Ha, jaq siap-siap niup terompet. Ha. Yantaziru, ia menunggu. Nggih, malaikat Israfil menunggu mata yu'maru bin nafhi, kapan ia diperintah bin nafhi, dengan meniup. Ha, tinggal jaq antih doang. Ala, perhatikanlah, nggih. Fattaqun nafkhata, maka takutlah akan kalian, an-nafkhata, akan tiupan terompet itu. Nggih. Harus tetakut, nggih. Saking takut tiupan pertame ketejut selepuqan binase, nah, tiupan saq kedue sebagai bentuk jaq tebangkitan side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tafakkar, dan renungilah, nggih, berpikirlah, fil khalaiqi, di dalam makhluk-makhluk, wa zullihim, dan kehinaan-kehinaan mereka makhluk, nggih. Jarin lemaq saat tebangkitan jelo kiamat niki, semua makhluk wa zullihim, berada dalam kehinaan, nggih. Wa inkisarihim, berdukacita, susah, sedih, nggih. Wastikanatihim, dan mereka tertunduk, nggih. Indal inbi'asi, ketika dibangkitkan. Jarin pas tebangkitan, selepuqan manusie, selepuqan makhluk, mereka tertunduk. Nggih. Kemben tertunduk? Khaufan min hazihi sa'qati, karena sangat takut dari tiupan ini atau peristiwa yang terjadi saat itu. Luar biasa, mengerikan, menakutkan, sehingga makhluk-makhluk niki selepuqan takut, berdukacita. Nggih. Wantizaran, dan menanti, lima yuqda alaihim, terhadap apa yang akan ditetapkan atas mereka. Nggih. Jarin menanti niki yang tekembeq ni setelah tebangkitan, harap-harap cemas. Nggih. Min sa'adatin, apakah nanti dia termasuk dari golongan yang bahagia, au syaqawatin, atau termasuk dari golongan yang celaka. Enggak noh due niki. Am bahagie akhir atau jam celake. Amun celake berarti ndeq bahagie, bahagie ndeq celake. Mudah-mudahan mauq kebahagiaan lemaq leq negeri akhirat. Ya. Wa anta fima bainahum, dan engkau, nggih, fima bainahum, pada apa yang di hadapan mereka, munkasirun, yakni berduka cita, kankisarihim, seperti duka cita mereka jerin. Ite jaq tesusah, sedih, harap-harap cemas dengan-dengan saq lain niki pun meno doang keadaan kondisi selepuq. Nggih. Mutahayyirun, kebingungan, bingung. Nggih. Ape dadon ni atau kembe ni, piran te jaq teproses ni, bingung. Nggih. Setelah tebangkitan jelo kiamat. Katahayyurihim, seperti kebingungan mereka. Jerin selepuqan saq tebangkitan niki pade-pade bingung. Nggih. Sehingga dalam riwayat saq lain, saking bingung lemaq leq padang mahsyar, ngendeng tolong jok Nabi Adam, minta syafaat. Ternyata Nabi Adam tak mampu memberi syafaat karena pernah melakukan kesalahan sampai teturunan dari surga jok dunia. Sehingga tesuruq jok Nabi Nuh, Nabi Nuh pun tak bisa memberi syafaat. Karena apa? Karena senine kance anak doang ndeqne bau arahan untuk memeluk agama Islam, menerima petunjuk Allah, mati dalam keadaan kekufuran, kesyirikan. Ya. Pindah jok Nabi Ibrahim pun, Nabi Ibrahim tidak bisa memberi syafaat karena pernah mengucapkan kalimat yang beliau anggap sebuah kedustaan. Ndeq layak, wah kelekaq soal, tidak layak saya memberikan syafaat. Terus pindah jok Nabi Musa, pindah jok Nabi Isa. Iya pun terakhir sampai jok baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Jarin mudah-mudahan mauq syafaat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bal in kunta fid dunya, bahkan ketika adalah dulu engkau di dunia, minal mutrafina, dari orang yang makmur idup, bahagia idup, wal aghniyai, dan termasuk di dunia dulu, ya. Jarin inget leq, oh, leq wah te idup di dunia dalam keadaan kaya, makmur, ya. Al mutana'imina, termasuk orang-orang yang selalu mendapatkan kenikmatan, ya. Famulukul ardi, maka adapun raja-raja di bumi, fi zalikal yaumi, di hari itu, di hari kiamat lemaq, azallu ahli ardil jam'i, nggih, adalah sepaling hina penduduk bumi yang dijadikan tempat berkumpul. Jari raja-raja leq dunia lemaq jelo kiamat menjadi bagian orang yang paling dihinakan, paling hina. Padahal leq dunia jari raja, jari dengan sugih, mauq kenikmatan segala macam, laguq lemaq nike terhina. Nggih. Tentu raja-raja yang zalim, raja-raja yang jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa asgharuhum, ya. Dan mereka termasuk orang yang dikecilkan, dikucilkan. Ha, niki, nggih. Wa ahqaruhum, dan dihinakan. Yuta'una, mereka diinjak-injak. Ha, niki. Bil aqdami, dengan kaki, misla zarri, seperti halnya semut. Wah, engkah tepemuliaq weh jelo kiamat, baraq semut saq tegenjah-genjah. Nggih. Ha, nikilah ruen kedudukan laeq dunia sugih, berpangkat, laguq ternyata leq akhirat layaknya semut yang diinjak-injak, ndeq naraq nilai, ndeq araq harga. Nggih. Wa inda zalika, dan ketika yang demikian itu, artinya ketika terjadi kebangkitan di jelo kiamat, tuqbilul wuhusyu, nggih, datang hewan liar. Ternyata milu masih tebangkitan binatang-binatang niki, pokok selepuq, nggih. Ha, jarin pas hari kebangkitan lemaq, datang binatang-binatang liar. Mbe saq termasuk binatang liar saq takutan te leq dunia niki, ya, termasuk singa, serigala, apa pun saq liah-liah, saq liar-liar niki datang. Minal barari, dari padang-padang atau gurun, nggih. Wal jibali, dan datang dari gunung-gunung. Munakkisatan, Tertunduk ru'usaha, kepala-kepalanya. Mbe saq paran binatang paling ganas, paling rakus, paling jahat, paling liar, ternyata lemaq jelo kiamat mereka datang dengan kepala tertunduk. Nggih. Muhtalitatan, bergabung bil khalaiqi, dengan semua makhluk, ba'da tawahhusiha, ya, setelah liarnya itu binatang, ya. Zalilatan, tunduk, liyaumin nusyur, pada hari kebangkitan. Min ghairi khati'atin, padahal binatang itu tak pernah melakukan kesalahan. Ketika ada orang melakukan kesalahan, bun menunduk wajah. Niki binatang, ndeqn wah gaweq kesalahan, saran binatang, nggih. Laguq tunduk lemaq eleq jelo kiamat. Kepalanya sambil menunduk. Tadannasat biha, nggih. Artinya, tidak ada kesalahan yang mengotori dengan sebab kesalahan itu. Jari saran binatang, ndeq naraq salaq, karena ndeq naraq akal, nggih, hanya nafsu saja. Tetapi kepala-kepala binatang itu tertunduk, padahal ndeq naraq dose salaq binatang niki, nggih. Walakin hasarathum, akan tetapi berkumpulnya mereka itu, syiddatus sa'qati, oleh beratnya tiupan. Ya. Wa haulun nafhati, dan hebatnya suara terompet itu. Ya. Wa syaghalahum zalik, dan yang demikian itu menyibukkan mereka, anil harabi, daripada lari, minal khalqi, daripada makhluk, wa tawahhusi minhum. Ya. Jarin intin dengan huru-hara jelo kiamat, ndeq toqan lei pelai. Nggih. Ndeq toqan lei endeng tolong, pada susah doang, bingung, menundukkan kepala, takut apa yang akan terjadi yang menimpa dia setelahnya, apakah jaq mau kebahagiaan atau kesusahan. Nggih. Wa zalika qauluhu ta'ala. Niki dalil binatang-binatang yang buas, yang liar itu besok akan tertunduk takut masih, nggih, padahal ndeq naraq dose, nggih. Wa izal wuhusyu husyirat, dan apabila binatang-binatang yang liar itu husyirat, dikumpulkan, nggih. Summa aqbalat, di samping binatang-binatang niki, nggih, dikumpulkan lemaq jelo kiamat siq Deside Allah, aqbalat asyayatinu, lah dateng endah para setan-setan niki, tebangkitan masih lemaq siq Deside Allah. Jarin tidak ada makhluk yang tak dibangkitkan oleh Allah, selapuq, nggih. Wal muriddatu, dan juga orang-orang yang pelaku kejahatan, di samping setan tebangkitan menghadap, datang, dan juga orang-orang jahat datang, ya. Ba'da tamarrudiha, setelah, ya, memberontaknya, ya. Jarin searan setan, searan dengan jahat niki adalah termasuk orang-orang yang memberontak. Laguq lemaq dateng masih jok jelo kiamat niki dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Wa utuwiha, dan angkuhnya, ya. Jarin laeq setan kance dengan-dengan saq jahat pas ne idup dunia, mereka sombong, mereka angkuh, mereka melakukan keburukan, kejahatan, melakukan pemberontakan segala macam. Wa az'anat, namun ia setan kance penjahat-penjahat nike tertunduk, selepuan tertunduk lemaq jelo kiamat. Khasyi'atan, ya, yakni dengan khusyuk. Artin tertunduk, santer fokus entan tertunduk, ndeq napaq sekadar nunduk-nunduk. Hai benar-benar santer dan takut, nggih. Min haibatil aradi alallahi ta'ala, dari rasa takut, ya, terhadap tanggung jawab ia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab wah taoq, wah tebangkitan, maka mau tidak mau harus menerima konsekuensi atau siksa langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasdiqan liqaulihi, sebagai pembenar terhadap firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ucapannya begitu. Fa wa rabbika, niki dalil, nggih. Maka demi Tuhanmu, lanahsyurannahum, pasti akan Kami kumpulkan mereka, wasyayatina, dan bersama orang-orang atau bersama para setan, tsumma lanuhdirannahum, kemudian Kami akan datangkan mereka, yakni mereka ini orang-orang yang jahat atau orang-orang yang kelompok setan ini, haula jahannama, di sekitar neraka Jahannam, jasiya, yakni bertekuk lutut, selepuan, berlutut, nggih. Fatafakkar, maka renungilah, berpikirlah, fi halika, di dalam keadaanmu, wa hali qalbika, dan juga keadaan hatimu, hunalika. Nggih. Jarin mangkin masih idup dunia, baca ente dalam kitab niki kaitan peristiwa lemaq eleq hari kiamat. Tersebut manusia takut, binatang saq liar niki pun takut, setan penjahat selepuan takut. Maka terenung sebelum datang saq aran hari kebangkitan niki, tepesolah pegawean te dunia, maka nanti di hari akhirat kita mendapatkan kebahagiaan, nggih. Tsummanzur, kemudian pandanglah, lihatlah, kaifa yusaquna, bagaimana mereka digiring, ba'dal ba'si, setelah kebangkitan, wan nusyuri, dan hidup kembali. Jarin setelah tiang pelungguh sami mendengar tiupan saq kedue, tebangkitan siq Deside Allah, tegiring jok padang mahsyar. Nggih. Ketika tegiring niki, hufatan, dalam keadaan tak pakai sandal. Jadi ndeq naraq besepatu, ndeq naraq kedu sandal. Uratan, telanjang bulat, ndeq naraq saq kedu pakaian. Ya. Sebab ketika kita mati, tame jok dalam kubur, ndeq berpakaian, tebangkitan tanpa berpakaian. Meskipun mati saat kiamat kedu pakaian, ndeq naraq saq kedu pakaian, telanjang bulat. Nggih. Baraq kanak saq baruq lahir. Araq kanak langsung kedu tangkup. Belomba selepuan. Iye entan tejaq sugul lemaq eleq dunia saat tebangkitan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Gurlan, ketelu, yakni kita pas tebangkitan dalam keadaan tak bersunat. Itulah helm no terus. Engkah tumpul. Jarin tulah ndeq tebesandal, ndeq kedu pakaian, bu, baraq dengan saq ndeqman besunat. Nggih. Ila ardil mahsyari. Digiring selepuan makhluk manusia niki ke padang mahsyar. Wajib tejok padang mahsyar. Boleh maq merotes siq malaikat, "Eh, malaikat ni ndeq bejok padang mahsyar. Langsung bejok surga." Ndeqn bau, harus niki. Ibede dunia kance akhirat. Lamun eq dunia, bau meleq. Amun meleq jok Lombok Timur, bau langan Kediri, terus belain, Praya, terus, lupaq ke jalur, nah, jok tuh, nggih. Araq langan jalur bypass. Atau araq langan jalur KLU terus atas Gunung Rinjani, mbe langan mele, bebas. Nggih. Laguq lamun eleq akhirat, wajib ne langan sekeq jalur. Padang mahsyar harus lewat. Nggih. Berembe ciri-ciri tempat yang bernama padang mahsyar niki? Niki disebut aradun baidau. Jerin padang mahsyar niki, ciri-ciri tempat niki tanahnya berwarna putih. Lamun eleq mbe aran Pemangkat ni bideng tanah, nggih. Laguq kurang aiq cerite, nggih. Mbe tempat makin musim panas, kurang aiq. Nah, lemaq padang mahsyar, tanah niki berwarna baidok. Apa kenan baidok? Putih, nggih. Qa'an, datar. Nggih. Ye datar, ndeq naraq lekok, ndeq naraq apa aran? Mojo, nggih. Datar. Sofsofan, tidak cekung, nggih. La tara fiha, tidak engkau melihat di dalamnya, di dalam tanah yang putih atau padang mahsyar itu, iwajan, cekung, wala amtan, dan tidak ada bukit, ndeq beloang, ndeq araq bukit. Amun leq dunia kan araq bukit, araq gunung, araq lekoq, nggih. Wala tara alaiha rubwatan, dan tidak engkau melihat di tanah, di tempat yang bernama padang mahsyar ini, rubwatan, bukit, yakhtafil insanu, yang bisa bersembunyi manusia, waraaha, di belakang bukit itu. Ndeq araq entoq nyebo-nyebo lemaq itu. Nggih. Bukit araq, buam nyebo, ndeq araq, datar. Nggih. Wala wahdatan, dan juga tidak, napi aran, jurang. Ndeq araq jurang saq lekoq. Nggih. Yankhafidu anil a'yuni, yang bersembunyi dari pandangan. Kadang dengan amun ndeq senggitaq, inyebo leq dalem loang. Ha, ndeq senggitaq isiq mata yang memandang. Ha, laguq lemaq padang mahsyar ndeq araq lekoq tom jaq nyebo. Nggih. Fiha, di dalam padang mahsyar itu. Bal huwa sa'idun, akan tetapi di padang mahsyar itu sa'idun, tanah yang lapang, wahidun, satu. Jarin sekeq tempat, buq satu, buq datar. Basitun, yang luas, ya. La tafawuta fihi, yang tidak ada perbedaan di dalamnya. Nggih. Artine pade doang, mun wah tanah puteq, buq puteq doang. Amun wah ne taoq datar, datar doang selapuq. Ndeq araq lekoq, ndeq araq jurang, ndeq araq cekung, ndeq araq bukit, ndeq araq gunung. Ha, niki. Yusaquna ilaihi, mereka digiring. Nggih. Tegeroh lah baraq bebek niki, nggih. Tegiring selapuqan makhluk, ilaihi, kepada mahsyar, zumara, dalam keadaan berkelompok-kelompok. Ha, nyambung kance pembahasan saq rubin, nggih. Sai kelompok meneh, sai ketua kelompok, sai pemimpin meneh, sai tuan guru meneh. Ha, iye kance kelompok. Ha, alhamdulillah pemimpin ni soleh. Aman niki sopir dengan soleh. Ha, ni sai ni kelompok ni. Oh, ni penjahat ni. Ha, iye endah kelompok nu keruan nu. Ketua kelompok niki penjahat. Ha, iye kance. Maka orang yang ketika digiring ke padang mahsyar bekelompok-kelompok, ndeq napaq bemesaq-mesaq, laguq bekelompok-kelompok. Fasubhana man jama'al khalaiq, maka maha suci, ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengumpulkan makhluk, ala ikhtilafi asnafihim, atas berbeda-beda jenis mereka, min aqtaril ardi, dari segala penjuru bumi. Maha suci Allah yang bisa menggabung, menggiring manusia dari segala penjuru, dari segala jenis. Nggih. Gampang bagi Allah. Coba mangkin tiang pelungguh sami am kumpulan dengan doang lah kesengke, buq pire kepeng atau sogolaq, nggih. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala langan penjuru dunia, napi aran, timur, barat, utara, selatan, dari zaman Nabi Adam sampai mangkin, gampang bagi Allah untuk digiring, dikumpulkan di padang mahsyar. Iza saqahum, iz saqahum, ya. Ketika Allah menggiring mereka, birrajifati, dengan, ya, ar-rajifah, yakni goncangan, ya. Tatba'uha ar-radifah, yang setelah goncangan itu datang ar-radifah. Napi kenan ar-rajifah? War-rajifatu hiya an-nafatul ula. Rajifah itu adalah tiupan yang pertama. Ha, setelah tiupan pertama, war-radifah hiya saniyah, tiupan yang kedua. Nggih. Wa haqiqun, ya, dan layak, litilkal qulubi, terhadap hati-hati, an takuna yauma izin wajifatan, bahwa ada hati-hati itu pada hari tersebut wajifah, takut, layak, pasti tejaq merasa takut lemaq ate tiang pelungguh sami, dengah cerite doang niki wah takut, apalagi lemaq. Nggih. Hati-hati kita ini akan merasa ketakutan yang sangat, nggih. Litilkal absar, karena pandangan itu, nggih. An takuna khasyiatan, bahwa ada pandangan itu khasyiatan, tunduk. Jari nane kan sekadar tecerita doang niki, nggih. Bedengah, oh cerita, oh Padang Mahsyar meni, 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 meni. Ah, takut isiq dengah doang. Apalagi lemaq menyaksikan langsung. Oh, ternyata tetu. Dalam kitab ni, informasi sampean pas pengajian umen ni. Oi, sayan takut hati-hati kita besok. Nggih. Qala ta'ala, berfirman Allah Subhanahu wa taala, "Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi was samawat." Hari di mana bumi itu diganti dengan bumi yang lain. Mangkin idup teleq bumi dunia niki. Hancur, ndeq napaq dunia niki teganti siq Deside Allah Subhanahu wa taala dengan dunia yang datar. Nggih, wallahu a'lam. Tepindah, tejaga, atau tetap jaga, teganti bentuk saja. Wallahu a'lam. Laguq ciri-ciri Padang Mahsyar niki lemaq leq akhirat, ia datar. Ndeq baraq mangkin niki, dunia niki. Nggih. Qala Ibnu Abbas, berkata Ibnu Abbas, "Yuzadu fiha," ya, ditambah fiha, di bumi itu, wa yunqasu, dan dikurangi, wa tazhabu asjaruha, dan lenyap, hilang pohon-pohonnya. Ha. Lolon kayuq saq araq bumi niki tetelangan selapuq siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Wa jibaluha, begitupun juga gunung-gunungnya dilenyapkan. Wa audiyatuha, dan juga lembah-lembahnya, selak-selak gunung niki, sungai-sungainya, selapuqan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ma fiha, dan semua yang ada di dalam bumi, semua diratakan, dimusnahkan, dilenyapkan, dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa tumaddu maddal adim, dan dipanjangkan bumi itu maddal adim, sepanjang al-adim, nggih. Kulit al-ukazi yang direntangkan. Ha, nikilah gambaran, nggih. Intin Padang Mahsyar lemaq ia luas. Nggih. Dibentangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ardun baidha, tanah yang putih, mislul al-fiddah, seperti perak. Ha, ia lemaq model tanah Padang Mahsyar niki putih seperti warna perak. Lam yusfak alaiha, ya. Tidaklah ditumpahkan darah alaiha, di atas Padang Mahsyar itu, damun, darah. Nggih. Tidak ada darah yang tertumpah, arti ndeq naraq dengan saling mateq. Nggih. Kaling jaq inget saling mateq, pada saling takut doang selapuq. Nggih. Walam yu'mal alaiha, dan tidak ada, napi aran, melakukan perbuatan alaiha, di atas Padang Mahsyar itu, khati'atun, kesalahan. Ndeq araq dengan bani melakukan kesalahan. Wassamawatu tazhabu syamsuha, dan adapun langit hilang mataharinya. Wa qamaruha, bulannya, nggih, wa nujumuha, bintang-bintangnya, telang selapuqan. Fanzur, maka lihatlah, ya miskin, wahai orang yang malang, nggih. Fi hauli zalikal yaum, di dalam kedahsyatan hari tersebut, wa syiddatihi, dan beratnya hari itu keadaannya, ya. Fa innahu iza ijtama'al khalaiqu, maka bahwasanya apabila berkumpul makhluk ala haza sa'id, di tempat ini, ya, jarin selapuqan makhluk berkumpul di Padang Mahsyar, tanasarat min fauqihim, berjatuhan dari atas mereka itu nujumus sama, bintang-bintang langit. Jari niteriq bintang-bintang langit niki ke menimpa mereka. Wa tumisat asy-syamsu wal qamar, dan hilang matahari dan bulan, wa azlamatil ardu, dan gelap bumi, peteng. Padang Mahsyar peteng, nggih. Li khumudi sirajiha, karena padam lentera bumi itu. Fabainama hum kazalik, maka ketika mereka itu seperti yang demikian, artin ketika dalam keadaan berjatuhan bintang, pedem, napi aran, bulan, matahari, terus bintang-bintangnya, peteng dunia, bumi itu, ya, atau Padang Mahsyar itu, iz darat as-sama'u, tiba-tiba berputar langit, min fauqi ru'usihim, dari atas kepala mereka. Ya, jadi berputar langit niki di atas kepala mereka. Wansyaqqat, dan terbelah langit itu, ma'a ghilaziha, beserta tebalnya langit. Padahal langit niki siq tebal laguq bau belaq, nggih. Terbelah, terpecah. Wa syiddatuha, nggih. Khamsumi'ati amin. Dan beratnya itu, tebalnya itu setebal 500 tahun. Nggih. Wal malaikatu qiyamun ala hafatiha. Dan adapun malaikat itu berdiri di atas tepi langit, wa arjaiha, ya, dan di sudut langit. Faya haula sauti insyiqaqiha, maka sungguh, ya, maka betapa dahsyat suara insyiqaqiha, terbelahnya matahari, terbelahnya langit. Pas terbelah langit niki, nampak suara yang menggelegar, nggih. Fi sam'ika, di pendengaranmu. Iya, wah tedengah lemaq tedait niki. Berguguran bintang, berguguran bulan, pedem bulan, ya, terbelah langit, saking beleq suara terbelah niki membuat suara yang sangat dahsyat. Niki. Wa ya haibatan, dan betapa menggetarkan, liyaumin, pada hari, tansyaqqu fihi, yang terbelah, ya, langit, fihi, pada hari itu, as-sama'u, langit, ya. Ma'a salabatiha, besertaan dengan kekokohan langit itu. Padahal langit siq kokoh laguq bau belah, terpecah, ya. Wa syiddatiha, dan langit yang tebal, ya. Summa tanharu, kemudian runtuh. Langit itu runtuh, ya. Wa tasilu, dan meleleh, kal fiddatil muzabati, seperti perak yang mencair. Nah, iya, meleleh lemaq langit, mencair seperti perak yang dicairkan. Tukhalituha, bercampur akan itu perak, safratun, yakni warna kekuning-kuningan. Fasarat, maka menjadi langit itu, wardatan kaddihan, seperti mawar, wardah, bunga mawar, kaddihan, yang berwarna merah muda. Nggih. Wasaratis sama'u, dan menjadi langit itu, kal muhli, seperti minyak yang mendidih, panas, ya. Wasaratil jibalu, dan menjadi gunung itu, kal ihni, seperti bulu yang tertiup angin, keber, ya. Wantasyaran nasu, dan nyebar manusia, kal farasil mabsus, seperti laron yang beterbangan, ya. Binatang kocet-kocet yang beterbangan, macam lain bekesiah, ya. Wahum, dan mereka saat itu, hufatan uratan masyat, ya. Hufatun uratun masyatun. Niki. Mereka yang berhamburan manusia niki ketika terbelah langit, mencair, meleleh seperti perak yang dicairkan, mendidih panas, nggih. Macam lain bekesiar manusia niki dalam keadaan tak berpakai, napi, tidak memakai sandal dan tidak memakai pakaian. Lah, nadiq pakaian, Bu, panas, cair, meleleh, baraq perak saq meleleh, leleh, berembe ke panas, ya. Masyatun, dan berjalan kaki. Ndeq araq entoq ngojek-ngojek, ndeq araq entoq pesen Grab, gitu. Qala Rasulullah sallam, bersabda baginda Rasulullah sallam, "Yub'atsun nasu hufatan uratan ghurlan." Dibangkitkan manusia dalam keadaan tak beralas kaki, dalam keadaan tak berpakaian dan juga tak bersunat. Ya. Qad aljamahum al-araq, sungguh, ya, menguasai akan mereka itu al-araq, oleh keringat, saking panas, ya, leq padang mahsyar, keringatnya itu membasahi tubuhnya, ya. Wa balagha syuhumal azani, sampai, ya, keringatnya itu membasahi daun telinga, ketelep sampai daun telinga, saking panas, gitu. Qalat, berkata Saudah, zaujun Nabi sallam, istri Nabi Saudah berkata, riwayatul hadis. Apa kata Saudah? Qalat, berkata, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa aswa'atahu yanzuru ba'duna ila ba'din." Lemun telemaq tebangkitan, tegiring tejok padang mahsyar, bu ndeq tekadu sandal, ndeq tekadu pakaian, berarti senggitaq due kemaluan, due sesuatu yang buruk. Yang pas teleq dunie selalu kita tutupi, kubul kance dubur. Berembe ndeq tesaling teleq sebagian yang satu dengan sebagian yang lain, ndeq tilaq lemaq saling teleq barang-barang. Nggih. Kemaluan. Apa jawab Baginda Rasulullah? Faqala, maka berkata Nabi, "Syughilan nas." Ya. Syaghalan nasa. Jarin manusia saat itu sibuk. Syaghala, sibuk. Apa saq sibuk? Yakni manusia, nggih. Atau syughilan nas, manusia disibukkan. Jarin kaling jaq fokus melihat kemaluan orang lain, tapi mereka disibukkan an zalika, dari yang demikian itu. Ya. Likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih. Bagi setiap urusan daripada mereka, yauma idzin, pada hari itu, sya'ni yughni, memiliki urusan yang menyibukkannya. Ie bedoe urusan masing-masing yang menyibukkan ia sampai dia tak mau melihat orang lain, meskipun orang lain tak ada yang berpakaian. Ya. Fa'zim, maka agungkanlah, biyaumin, terhadap hari, yakni hari kiamat, tankasyifu fihil auratu, yang terbuka atau yang membuka pada hari itu al aurat, aurat-aurat. Ya. Agungkanlah hari di mana aurat-aurat semua manusia akan terbuka, secara fisik terbuka dan juga pegawean saq tutupin akan dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yu'manu fihi ma'a zalika nazr wal iltifat, ya. Dan di hari itu, ya, artin aman, ya, dari pandangan dan berpaling. Nah, jarin tidak ada yang mau memandang, ya. Kaifa wa ba'duhum yamsuna ala butunihim? Bagaimana sebagian mereka berjalan di atas perut mereka? Artin mbe kentan teleq dengan saq orang tak berpakaian, karena kita punya kesibukan-kesibukan. Napi kesibukan? Ada sebagian orang yang berjalan dengan perut mereka, wa wujuhim, dan juga ada yang berjalan dengan wajah-wajah mereka. Fala qudrata lahum, maka tidak ada mampu, tidak ada kuasa lahum untuk mereka alal iltifat, atas berpaling, ila ghairihim, kepada selain mereka. Ya. Telampaq doang ni otak teleq bawaq. Araq saq mue kedun, araq saq tiang, ya. Bekaling tejaq teleq semenoq-semenoq. Ndeq araq waktu, ndeq araq kesempatan, ndeq araq napi araq manfaat apa aran niki. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallam, "Yahsyarun nasu yaumal qiyamah." Bangkit manusia pada hari kiamat salasata asnafin, dalam keadaan tiga golongan. Jadi saat manusia tebangkitan siq Deside Allah, araq telu golongan. Nggih. Mbe saq pertame, rukbanan, yakni golongan yang memakai kendaraan. Lah, araq kendaraan, nggih. Niki berarti golongan saq solah lemaq. Araq saq baraq secepat kilat, araq saq baraq jaran tan pelai, araq saq baraq kecepatan montor, apa aran pembalap ni? Valentino Rossi, amin. Araq saq kecepatan petir, niki, nggih. Tergantung amal. Niki menggunakan rukbana, kendaraan. Wa masyatan. Ada golongan yang dibangkitkan berjalan kaki. Nggih. Wa ala wujuhihim, dan juga ada yang dibangkitkan oleh Allah golongan berjalan tapi menggunakan wajah mereka. Dengan namun lampaq kadu nae ni wajah kadu, berarti wajah ni bawaq. Faqala rajulun, maka berkata seorang laki-laki, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, kaifa yamsuna ala wujuhihim? Bagaimana mereka bisa berjalan di atas wajah-wajah mereka?" Kini ini ya Rasul. Qala, menjawab baginda Rasulullah, "Allazi amsyahum ala aqdamihim qadirun ala ayyumsiyahum ala wujuhihim." Ha, niki. Napi makna allazi amsyahum? Allah Subhanahu wa taala yang membuat jalan mereka ala aqdamihim, atas kaki-kaki mereka, qadirun, mampu, ala ayyumsiyahum. Ha, tentu ia mampu atas membuat jalan mereka itu ala wujuhim, di atas wajah-wajah mereka. Apa yang tak mustahil bagi Allah? Ketika ada orang bisa berjalan dengan kaki, maka tentu gampang bagi Allah untuk membuat orang ini berjalan dengan menggunakan mukanya atau kepalanya. Nggih. Ha, saq jari pertanyaan, kembeq otak ne leq bawaq, araq saq kadu perut ne endah. Bisa jadi karena perutnya ini saking beleq ndeqn tao lampaq kadu nae. Akhir nyengkepaq, nggih, ngumah. Karena perutnya berisi makanan-makanan haram. Nggih. Kepalanya di bawah, bisa jadi kepala niki berat dengan pikiran-pikiran yang jauh dari petunjuk-petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Nikilah gambaran kejadian huru-hara lemaq eleq jelo kiamat. Beruq niki eleq padang mahsyar. Nggih. Pas tebangkitan, tegiring jok padang mahsyar. Ndeqman malik, pas tehisab, pas tetimbang, lewat sirat, nggih. Dalam sopoq kitab tersebut, lemaq jembatan sirat niki ilueq tempat transit pemberhentian, nggih. Ha, setiap pemberhentian teniki butuh waktu 1000 tahun, nggih. Nah, 1000 tahun sejelo doang eleq akhirat ibarat 1000 tahun dunia. Lah, pire sanden 10 tempat pemberhentian, sekeq pemberhentian 1000 tahun berarti 10.000 tahun. Ha, dalam riwayat saq lain, 50 titik pemberhentian. Satu tempat pemberhentian 1000 tahun berarti 50.000 tahun. Lah, masih bilo perjalanan, nggih. Ha, oleh karena nike, dunia di sisi Allah adalah sebagai tempat untuk kita mencari keselamatan di akhirat. Selamat akhirat ditentukan oleh kehidupan te leq bawon dunia. Sebalik, nggih, kesakitan, kepayahan, kepedihan te leq akhirat pun juga disebabkan ketika kita hidup leq bawon dunia niki. Apakah kita meninggalkan perintah Allah atau meninggalkan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ha, niki, nggih, masih bilo pembahasan niki kaitan perjalanan eleq padang mahsyar. Lemaq sambung. Wa fi tab'il adam, nggih. Ila akhir, ila huna, wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji'un. Ha, selanjut, Bapak-bapak, Ibu-ibu rahimakumullah. Tetuna surah Al-Fatihah kita hadiahkan, nggih, kepada guru kita, almarhum Tuan Guru Haji Muhammad Ridwanullah At-Tauhid, Ummina, dan kepada Ina Amat keluarga yang mendahului kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima ruh-ruhnya, Allah jadikan kuburnya taman dari taman-taman surga. Dan kepada keluarga yang kurang sehat, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya, Allah berikan kesabaran, dengan sabar niki Allah ampuni dosa-dosanya. Dan kepada bija jarit, mudah-mudahan menjadi keturunan yang soleh dan solehah. Dan kepada masyarakat tiang yang berinfak, bersodakoh khusus sare leq gubuk niki, mudah-mudahan Allah turunkan rahmat, keberkahan, dan dipermudah rezeki sida Allah Subhanahu wa taala. Lana wa lahumul Fatihah. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir